BJP atum CPIML party office nang Tripidak Bikram Singh Terang. Karbi Students Association Samson Teron pen Perangkia Mai ke Papon. Rong bari malong rat chingro mamai pi kibi ponji aphan kachisik cedang pon bomlo. Karbi Anglong live ada babirta long pen ilisami mirinan sepi pene bertang ton pen arjuponikta. Kedamtang thereponi phai thongkep anerlo apor malom rong plim plama hi thialong Borjan constituency la pen Dhansiri constituency CPIML area committee sahem pangni et pen BJP atum CPIML party office nang Pripidak pusi Bikram Singh Teron pen akoi pipon. Lason si jakhongponi phai player ni CPIML party office ni trok ke chogar ni labangso CPIML office BJP atung wang paksi song tarpang thek mate song alama nang Pripiat nang phalang no piat pusi CPIML Dhansiri area committee chonbang Bikram Singh Terang pen Pherangkia Mai ke phapon hut pachini pon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kaning jever kedamtang pharokre sirkebra trok ner kebra trok movement ahut ason Karbi hejan kache boycott kache theng kache chok ason ke rui thu woi nang nilo ingsam jin che than chimum pensi claim nang jipu bonta non BJP atum si nang ching thu warpak la pen party alama nang ke odd pi ke phalang no pi konat pensi alang tum jakong ke long la si ke wang jilangani solok sodak atomon dokok lepute alang litum se adai chinghor nang ji la pen alang litum aphan manja police station along lamphoi pe bondam lo puta Bikram Singh Terang pen ningje pon BJP agunda tuambang BJP la pen congress agunda tuambang pinilitum party office CPIML office bank tidak no asi dilutum laso office kang ke damtang 30 laso ciklu 30 arni si ingku lo sitamian hoptai si plingpia ko la tuambang tengkheng dat asi la kasoga tengkheng tuambang afan ke sodak pen action enang ila si party office ke aja da party office padona la bang ke party ya office bang ke la tum od ide nang ki asi laso phut hakalang bang ke pini Karbi Anglong angkang office din afan ta la tum tengkheng dat hai asi oko CPIML afan chot kali pini EPSLC fan tengkheng thai pini akapre ka party fan tame tengkheng dat hai lasi laso busu bang alar ka chui pro tangte la bang heno dagi lasi nang tum tame pini social media dang na kuru theka panang to suri sia ka rom pa jero lasi jatian Karbi Anglong laso situation bang abidet nangji kedam tang tu thayan aning kan hut la pe 1986 tu tang lo lasi laso bang ke nom lason office ka chi office bang ki free la pen office ke phalang no kadlo ka bi bang ke abidet nangji pusi nilutum CPI mele pen ke chune report. News report Karbi Anglong live. MLA Rup Singh Teron Radamai Pialong Karbi Students Association Samson Teron aphan school kangpu apot kapin remalam the kaning je apon apot KSA Samson Teron pen Pherangkia Mai ingni ponsi MLA Rup Singh Teron school aphan lapuson kapin rem pon apot dia chohang nangji pusi Pherangkia Mai kangni ponalong ningje pon. MLA Rup Singh Teron Mai Pialong lam kaning je pon jesemet than bang atuma phan kapin rem ati ot pen kaning je pon apot chokchi prima school kangpu hingnoma mate chok chedet ma non litum a school kangpu pen penangan atum doctors pen kedang lok prek jamason charlie dun bomlo tangte laki hingnoma la pen bangso school along sita me than bang atum pen penangan dolo alang litum sita me la bangso school pen masap awar sai ke meke longpon tangte laki hingnoma nang li Radamai Pialong kese klembang puta non ke school si kangpulo tang hopu kapin remate ot pen kaning jepon ke chok chela si dia chohang nang jila ke thang bakma than bang atuma phan nang li lapu an kilang plot pen kaning je haidet ke horaraki mama tangte kama tha tong ke pleng plima pusi Samson Teron pen ning jepon wothalang so Alicia MLA Rup Singh Teron ke hai alang li mai long ajaha galam kaning je bang ke alang li fan chelon le pen lamang so lang bang alang li radang no bang ke dia chohang ni bisin ke tha ka chohang ni alam ke bang ke lahi no alang li nini fan opinion personal direct le na ki pu ali sita KSA leader to school ka khulia por alang li kan nek choi hala so putha bang alang li lam kaning je bang ke temple dan ko no la pen labang so long ki pu tho bang lahi no inu la KSA leader bang ke nom ke
nohok tan ni de lo masih ratum koi de lo masih non ke school si kan ulo lapen nong gila ke master si ke claim lo tang ho pusi alang isi te master si ke claim lo tang ho pulo tang ke la ke isi teachers society tu ma par kilang re malam binong pe de MLA Rup Singh Teron ningkan ko anlo ne Karbi Anglong Autonomous Council along mang hoi kang ni dun hamrena towar kasemar pi plang pleluma anchota kali non towar pi kasemar pon bom along kove arong pen kedang lok thesire arong hai khui ke pahing no pi at apot anta nangli inut MLA set anta rada tuma phan compensation tami ke pelong pidun plang plesi school kangpu chok chepu nangli kapin remate ot pen kaning ji apot nangli dia chohang nangji pusi KSA Samson Teron pen pherang kya mayalong ning jepon tamne ni ke claim tu no bang kenon ke kopilo teachers claim tu no putin nitala kirure kam sini nita claim nun rong lo mala so line lang salang ni jero masong si theklo sinon ke lang ka master an si claim rong tangho pulo ta pini America de lo masong son teachers atu ma pan hilo first class citizen si pi seta pini bang ke ini tuma MLA bang ani to bang ke teacher tu man si ka insal son salang bang ke claim rong la si pini la bang so nang tuma media through pen ni pachini gang tung lai lo Rup Singh Teron ke hai nang li teacher pan ko nada angle be senang lika la an kilang re malam kan jilong po malama rat pan chepi ke ni nasi alang ni sobang dia jang si ke bipsin ni dongka mukam pen wiki be Karbi Anglong live Bokajan LA constituency angkang Karbi Anglong pen Dimapur Nagaland ahoy Lahorijan ahawar malom adui ahoy kachira komji aphan mathasi Molenteron Laichaning Leng atum Chepatir Piponsi Hakuko Karbi Arong Barim Non Puthot Karbi Arong ke Pathir Ponjia Phan Kedamtang Surihini Roing Korei Sianing kan Puthot Sing Ponthulo Labangso Karbi Rong Barim along isi Radamai Pi ke Pado Ponjia Phan Non Kewang Jijang Mi Poni Phai Troxy Urmiar Nia Phan Chisik Chedang Ponbom Lupusi Birta Riponlong Karbi Rong Barim Amaipu Molenteron pen kaning jepon ke non kewang jijang mi poni phai troxiar ni Radamai Pi pedoponji lasi alhisa poman peng pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang la pen team Karbi Anglong atuma phansi chophaponlo lasi kadukawe rad social organization NGO social workers la pen kapre rachari asong kedo anta halabang so arni nangkachetong dun pen RD ki pidun ji aphan kachuningri padopon Lapen halabang soar ni Karbi Rong Barim kachikim nangko alam pen kedanglok kit he kiding pen jumesen alam ke than pon lapen anparta ke kan kilun lutuna jolong Karbi Anglong lun se potum wangsi lun ke parjupon hai hui anta doji lasike ongdong pen nangka jetong dunji aphansi puthot teron asang ho pen pachini pon thu militum dak Lahorijan along Karbi Rong Barim laso office along sidu nilitum non kachisi ke chidang kon bom lapangela loje non kewangji date 7th April 2025 non Monday arni nilitum Karbi Anglong CM kaching honnai honorable Dr. Tuliram Rongkhang lapen team Karbi Anglong abitu matum phanil ke ga chop hapondu Karbi Rong Barim along alami tumang kecup hapon lu lasu puthak nil tum da chisik chidang pon lo pinang anu bang ka 50% sai bang non ta chun pon lo lasi non ka chisik chidang ni kisuman dolang lasi lahai anu bang nil tum ka duk kawi reception committee che seng pen nil tum lahai adaitu bang che thak re lo lasi mitang akam asai chiklen mok lo Bokajan benanantirang Karbi Anglong live Lakhaing ko rapho nilip constituency ke parlo koilamati ahawar pen kahilo kilometer troxy ajak number ahawar singteron arong adung kedo hakko pen anong ga che thangklong dan arlong pu adim pherangkie pitung tum pen kahum ridam dan arlong pu kedo adim lake number along sido laso arlong ihinanat ke koilamati ihinanat ke langsomipi ihinanat ke silonijan laso arlong ke hakoko akisar saratum nangge thandun ke labangso arlong ke the aret ke kali sita ingnam a ingnar teke bongkrui lapen
ing namalong kedo api atum anta laso arlong along chekoi kevang ver adim lupusi pachini ponlo labangso arlong kedo ke longjon along isivet kedo laso arlong adung arai ke isita arlong ave laben kachilengver ingnar adonri arailu laso arlong ke ingnar atumta dak sang tekang si chekoi tekang ver arlong lu lapen muni datum jongsi laso arlong adungarai damlote manghu mangram etiti mati hem chewang thekthede titi bonta laso dan arlong along man peng ki pipen theng piarwo laso arlong athak along batekang pulote manghu he puta than pachini ponthu bonta non laso arlong malom rit hawar kichuen atum aphai ke ong pen ajok non ke hakwa son ke avilu sita laso arlong ke pinyani anta dolang lapen dan arlong pusi non puanta man do bomlang labangso arlong aphan ke laso hawar thenglo han kiri damatum anta labangso arlong along dampulote tengnini pinpen ajara theng piarwu sitami batkang nangji lasi danason batkang nang vera potsi dan arlong pu irkoklu pusi pherangke thengno lamthe nang pachini dun Uhud sapi sabra hai kitu do bangai laga dana along pulo area ka number da singang brai ria le de sing teron la pu hoi thu bagai laga la sumiti pulo ho la lo bangai fu bang ala sumiti saprai ka le de la si la sa lo pu tha bagai along an thiu e istame nong mang thiu dan dana lok pulo lagi kopi posila dana along pulo la mane la bakso pu tha ka habi ti hu bagai tiking la ke chileng atwa la da ki jama din no ki koi dim la kalang ki sang dim la da nget la bangso sa ke la muni tu le habi wa hadi bangso la son la pu baba ing loket pro la so thak la dak bat kok so mahu nampa mahu dili la so long ha la pu bat kok de ubat kau nang lam de lo ken thang da dak ketik dar be thang da welo di koilamati pen samson ingti Karbi Anglong live Jangmi poni phaike thomarni athak arnam langpi hawara long aningkan wanga son thak thak ningkan esek pen Karbi aron barim arona tumpen dengja han ki mi ke chojai mek ingdeng pharohini kapaman pon sonsi dengja han ki mi ke chola pen karkli phijo womut wokan sita me misen pusi kurusara tumpen pachini pon karkli ka phijo ajai mek jutte ta phi diopani dengja ahongjai klamalong chethan chimum amai sita me paman pon lo bangso mai long kison bepensi mai chari pon lapen mai ke phalam the ke jai pon bapuram hanse hin pensi than pachini pon lo lapen chethan chimum amai long alwi sa po man peng pen hum sing be KCS samai phu aphansi chopha pon lo lapen man peng alhi lunse timung HMA amai phu phulmoti teronpi pirasinja chunbangpi kangther be laichaning leng Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Art and Culture lapen Jameson timung CC KSA amai phu atum chitongdum labangso dengja han ki mi ke cho chethan timum amai long alwi sar po tum pen lam the ki jai pon Karbi akhai phisar phusar pen kirim aron barim anim thirthip pedonang popu lahai hui aron barim arat atum pen chethan chepari ponsi mesen me et pen pichun pot la bang mangke aning kan bangke nili tumta la su bangke ketar lip an bangke long le delo te ketok aku pen son pusar la su bangke ketok lang son aviden mati kita nili tum ladak kacela khapon je tining man bangke indeng arohini lu hola dengya bang putin pen la bang su ala ke sar sar ben ci khan kita ala tarik aningkan wana nikah ni la suban Sangti di pen present terang Karbi Anglong live Jangmi poni phai player ni Nehru Stadium Guwahati long ke padupon khel maharan 2.0 long sopinso football hin Karbi Anglong football team pen Dhubri football team atum angbongsi pathupon lo laso long Karbi Anglong football team atum 2-1 goal pen Dhubri football team aphan chepahai pon
Det pia dangalong khel maharan 2.0 prek jam ke pathu ga chepate pedopon bom sonsi asamalong ritami pedopon bomlo la sonsi jangmi ni phai player ni Guwahati rong so pialong ke do Nehru Stadium along so pinso hin football ke pathu pedopon lo la so long Karbi Anglong football team la pen Dhubri football team atumsi pathu ponlo ke pathu bom apor hod minute krip hopor Inusteron pen Karbi Anglong football team apharman kichengsi goal thapon lo lapen sasang hengna pen minute phokebra ke thom apor goal thap thusi 2-1 pen Dhubri football team aphan chipahai pondet lo news report Karbi Anglong live Tangte pinya da babirta ki lapuan si kang ton poniglo